nenge mumpanga ikiriza nekimpaira okumanika ku nsi aye nina ekizibu negembalozera munaikiriza ate nga mwena kyabatuukaku ntamiirwa abantu abatwesimbamu tubalirira bwiffe tutebagabuli omuntu yakoba ati Malagala alina enusu bwebajja n'akiteekenga ayolaga kituka wembandola gakido wenetoyeze ewotenda gakido nze ntiiti eziransente nga yamirembe ng'onagifuna okunda kumpali era nze Katonda okwembanga olimne yakumpa nze neyango yakubwaku bwenayita akatandika abantu bagayanze Malagala bato Malagala okwembaana akutoola muki nakumandiga buli kyali kibalaga mpola mpola aye abayogera mbu ekira kyendi kufunamu abali kwogera mbu nze ntebadakiri agensi eno omuntu yakukondera akagamba agaako tikidomola ati kundi alina ifusoti musanvu ayina edduuka kumwala ebugoto olunaku asobola okungiza emitwalo ensanvu anaaba butazimba isomero ayita kuzimba ennumba ez'okwaga ekyalo ate mboyina abantu bakuno bajja ebitufa kuno okusinga effe beene byo n'abayizinga bwe tulemeera ozimba n'asula mu kaboteera yeena yakongereza ati ngolinize Malagala nandizimbye ekalina mu Kampala aweekololo n'atambula n'omutwe wayomba bakweta batozera mpisa ndikondo okubuuza bwenanga tuwune tulange ebizibu bye tulina omuntu yakoba wooteeri yekoba kiralo imwe muyitaba balyaga owundi yakoba ati nze ndakula motoka bulobo ne bwolegebwa mbu kwa third party owundi yakoba mbufuntula akoba kiralo yerabira nti gogemako bakutimpula masasi yoka tupakaseera mutulowooleza nsente ayitufulumya yoka tupakaseera mutulowooleza nsente ayitufulumya lwaki olemererwa okwetoola akakowekowe buli nsolo n'oyenda akukatoola kulyange